Nos t'ei. Nos t'ei, ruman, pa nos por kontinuá riba djamas shete di yanüari ku e lèsnan ku nos ta studia. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di akinan, estudian di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo ta, rumannan. Nos a kaba hasi nos orashon pa nos drenta e lès. Mi ta vraag ku abo tambe hasi di bo, asina nos por tin mas mihó komprendimente di loke nos ta bai studia awe, djamas shete di yanüari. E lès su título di awe ta Relashon Kondishonal. Ban wak kiko ta bisa nos. Dios ta yama i invitá kada persona den un relashon di amor íntimo kuné. Bo ta resa Mateo bintidos, un te ku dieskuater konosí. Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den parábola, bisando, E Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber, i el a manda su esklabonan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, ma nan no kier a bin. El a bolbe manda otro esklabonan, bisando nan, Bisa esnan ku a wòrdu invitá, Mira, mi a prepará mi kunuku, mi bueynan i mi bestianan gòrdá, tur ta matá kaba i tur kos ta kla. Bin na e fiesta di kasamentu. Ma nan no a hasi kaso i a sigui nan kaminda, un pa su kunuku, otro pa su negoshi, i e otronan a gara su esklabonan, a maltratá nan i a mata nan. Ma rei a bira furioso i a manda su ehérsitonan i a destruí e matadónan ei i a pega nan stat na kandela. E ora ei el a bisa su esklabonan, E fiesta di kasamentu ta tur prepará, ma esnan ku a wòrdu invitá no tabata digno di esaki. Bai anto na kamindanan grandi i invitá Tur hende ku boso haña pa e fiesta di kasamentu, i e esklabonan ei a sali bai den e kayanan, i nan a trese huntu tur hende ku nan por a haña, tantu malbado komo bon, i e sala di fiesta di kasamentu a yena ku invitadonan. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabata tin paña di kasamentu bistí. El a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu? I e no por a kontestá un palabra. E ora ei rei a bis'é sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente, pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Respondé di un forma apropiá na e yamada aki ta enserá obedesé Dios su mandamentu pa stima Dios i stima otronan. Mateo 22, 37 te ku 39 ta bisa, Hesus a kontest'é, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason i ku henter bo alma i ku henter bo mente. Esaki ta enserá e mandamentu i e di promé. I e di dos ta semehante, Stima bo próhimo manera bo mes. E ta dependé si un hende disidí boluntariamente pa aseptá òf rechasá Dios su amor ku e hende en kuestion ta disfrutá di e benefisionan di e relashon ku Dios. Nos ta lesa awor Oseas nuebe diesinku, Jeremias dieseis sinku i Romanonan diesun bintidos i Hudas dos. Kiko e tekstonan aki ta instruí tokante si por rechasá asta pèrdè e benefisionan di Dios su amor? Oseas ta bisa, Tur nan maldat ta na Gilgal. Di bèrdat, ta aya nan mi a kuminsá odia nan. Pa motibu di e maldat di nan echonan lo mi kore ku nan for di mi kas, lo mi no stima nan mas. Tur nan prensa ta rebeldenan, pasobra asina Señor ta bisa, No drenta kas di rou, ni bai pa lamentá ni pa konsolá nan, pasobra mi a kita mi pas, mi miserikòrdia i mi kompashon for di e pueblo aki, Señor ta deklará. Mira, anto, E bondat i e severidat di Dios pa esnan ku a kai, severidat, ma pa abo, Dios su bondat, si bo permanesé den su bondat, sino bo tambe lo wòrdu kòrtá kitá afó. Konservá boso mes den e amor di Dios, sperando ku gran antisipashon i miserikòrdia di nos Señor Jesucristo pa bida eterno. Den esakinan i otro tekstonan repentinamente ta deskribí e goso di e benefisio di un relashon di amor ku Dios komo kondishonal na e reakshon humano riba su amor. Sinembargo, nos no mester kometé e fayo di pensa ku un dia Dios ta stòp di stima un persona. Manera nos ta mira, Dios su amor ta eterno i apesar ku Oseas 9:5 ta inkluí Dios bisando su pueblo lo mi no stima nan mas, ta importante pa rekordá ku mas despues den e mesun buki Dios ta deklará tokante su pueblo, Lo mi stima nan abundantemente. Oseas 4:4. 9:5 di Oseas ta bisa tur nan maldat ta na Gilgal. Di bèrdat ta ayanan mi a kuminsá odia nan. Pa motibu di e maldat di nan echonan, lo mi kore ku nan for di mi kas, lo mi no stima nan mas, tur nan prensnan ta rebelde. No por ta enserá ku Dios ta stòp di stima su pueblo kompletamente. Na lugá di esei, e mester ta referí na kondishonalidat di algun aspekto di benefisio partikular di un relashon di amor ku Dios i e manera ku nos ta respondé na su amor ta krusial pa e relashon aki por kontinuá. Esun ku aseptá mi mandamentunan i obedesé nan, ta stima mi, mi Tata ta stima nan. Esun ku stima mi, i mi tambe lo stim'é i mustr'é ken mi ta, Juan dieskuater, bintiun ta bisa. Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi, i esun ku ta stima mi a wòrdu stimá dor di mi Tata, i ami lo stim'é i lo manifestá mi mes na dje. E meskos Hesus ta proklamá na su disipelnan, Tata mes ta stima boso, ya ku boso a stima mi i a kere ku mi a bini di Dios. Juan dieseis, bintishete. Komo ku e Tata mes a stima boso, pasobra boso a stima mi i a kere ku mi a sali for di e Tata. Oke. Esaki i otro tekstonan ta siña Nos ku mantené e benefisio di un relashon di salbashon ku Dios ta dependé si nos ke asept'é e amor di Dios, loke tambe ta enserá e boluntat di ta vehíkulonan di e amor ei. Atrobe, esaki no ta nifiká ku Dios su amor ta kaba un dia. Mas bien, meskos ku nos no por stòp solo di bria, pero sí nos por aislá nos mes for di e rayonan di solo. Nos no por hasi nada pa stòp Dios su amor eterno, pero finalmente nos por rechasá un relashon ku Dios i, pues, Aislá nos mes di loke e ta ofresé, spesialmente e promesa di bida eterno. Kua ta e maneranan ku hende por mira i eksperensiá e realidat di Dios su amor, sea nan ta duna esaki bèk òf ta laga di hasié? Por ehèmpel, kon e mundu natural, asta despues di piká, ta revelá su amor? Pregunta, Ruman, nos a yega na un final di un lès kayente atrobe. Mi a bisa bo, ruman, djaman shete di yanüari relashoná relashon kondishonal. Bon, bunita lès. Ami a kaba di hasi mi parti, mi ta fla ku abo tambe lo hasi di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si bo no por sali afó, simplemente mi ta pidi bo pa bo share. I no keda mi nada mas despedí i te mañan ku Dios ke. Mañan no lubidá. Kandela! Kayente kayente!